masuk bersama dengan aku lagi pada kali ini kita judulnya nih bakal aku bilangin kita bakal naik kapal ke Bali. Kita bakal nginep di sana sama dua orang aneh ini. Gak jelas. Oke, Gimana kamu swab? ya nanti kita mau swab. Jadi nanti aku edit Andi kenapa edit karena mau bobo tadi masih di tol, ini masih di tol. Tadi kita ada lewat Surabaya terus tol, terus ada pemadam kebakaran, sana yang kebakaran rumahnya. Emang iya? Bakal apaan? Pabrik itu pas kakak tidur kita lewatin, kita bilang bye bye ke rumah, pamit ke rumahnya Uti, terus baru kita berangkat. Itulah perjuangan sangat banyak dengan Adit ini repot guys ya, habis tidur dia udah semangat sampai bawa kasur. Oke, ini kayaknya udah mau sampai di pelabuhan. Kita udah mau sampai di pelabuhan. Ini ada polisi loh. Oh tidak. Yuk kita selfie yuk. Selfie. Ini lagi video bang. Abang. Jadi itu kita masih di tol nih, di bawah masih tol nih. Terus awas dulu kak. Di tangan ini. Kenapa dit? Kenapa? Oke, saya guys. Kita udah sampai di apa? Ayo kak. Kak? Bawa yuk. Nggak apa-apa. Ayolah. Kemana? Nggak usah. Ini yang ada nih. Nanti mau foto di situ dong. Hah? Mau foto di situ. Oke. Anak ini aku nggak mau kok ya. Kalau mau nggak mesti aja nih. Adit ngusang. Kapal atas. Kemudian di sini ya Bun, cuma di sini. Subscribe yang belum guys. Kayaknya itu karena 13. Oke, jadi dulu ini guys jalanannya gitu ya, good job. Bye Jogja. Ini itu Jogja, ini tuh Jogja. Jauh banget ya. Dan 80.000 Bali. Apa? Ada kakak ambil foto katanya. Foto apa? Kakak mau foto. Hah? Masa nggak bisa coba. Rutenya nanti kita akan Di sini cuma lautan.
udah mau sampai Bali. Udah gelap. Udah jam berapa ini, Bun? Jam 7. Di Jogja masih jam 6-an ya. Apa, Dit? Tuh, udaranya sejuk banget nih. Tuh. Fokus foto loh. Bawah kenapa? Ini kita ke bawah. Oh, gitu. Oke. Ini tol. Oh my god. Yang ini bakal seru banget. Udah 40 menit. Kayaknya pas ya, ini berapa menit lagi, Bun? Berapa menit lagi? Sana dong. Kalau mukanya makan doang. Kan aneh dong. Bali, guys. Oh, itu Bali. Bentar lagi kayaknya nih, 6 menit lagi. 6 menit lagi. Masih Jawa ini. Ini Jawa. Iya Jawa. Oh, suara. 14. Gelap banget. Di sini gelap banget. Hah? Ya udah, ini udah mau sampai. Ada kapal lagi dong. Nih, guys, ini komplit semuanya, komplit. Ini udah semua sampai nih. Bali Uncommon, Bali Uncommon. Foto. Oke, jadi makan dulu. Nanti habis lagi loh, bunda tuh. Hah? Jangan, itu udah tinggal video tinggal 6 menit doang, nanti nggak bisa video lagi loh. Oke. Pause dulu.